Kaisa political party kereng-kereng thayo sawai tongo sabka sat, sabka bikas, sabka biswas fiaba tiprasani busuk bikas engka tiprasa amsai eba ADC amsayo thangkino joto tui hai srai ngai thango TT ADC amsayo tiprasa tongko songtonai lokrok tongo tiprasa amsani jesa hamkrai engna thangke jesa jengjal sana thangke kami habanok eba bisi habanogo kaham hamya salaina nango fiaba tiprasa amsini bisi habanokno tabuni habango asokjak bodol hamkraide khlaijanai eba sokomonore naitong lokrok thangnai bisichi eba tenia romboi kahamkino nokha TTA disibo kaibara charchesini eba 587 bisi tongo bisi thugino hamkrai khlaina bagai hapang rang hona nango fia orang thangnai bisi chi romboi tiprasani lama tui kami hamkrai khlainani bagai sidunino hapango asokjak khera nangnai rok kasui tongkha obohaino kok salai tongo tabuk lukrokni khawo tei lukrokbo obornotuino kha mithikjak salborok bisi Chongbari kedengma bisi rombai khlaijagani bagai lukubai chongjak adong kreibai kaibara charchesini bisibo haini bagino hamkrai krei tiprasa amsayo o jongjalo rugino bubagrabo sakbai thangni rangbai hakotoni kuchuk dorbanok eba Supreme Court case rimani ulo dorbanok bisi Chongbari khlaya khai tonimano raida subaika hamkrai kasuka hinei hapangno dakti Chongbari khlaidi hinei dagimung remani fiaba thanai salkisa sekang Supreme Court hastini Chongbari nahanai eba State Election Commission pod report kok sawi Chongbari khlaina naikha obahaino kok salai tongkha lukurok Tawni hinba tiprasa amseni Chongbari khlaina thangke tongkhor hamya bulai tonglai englayo coronavirus bemar ebromjab pod report kok sawi BCC lai thangka Supreme Court dagimani hamkrai kasawi tongmano Chongbari nahari luguchong raidano muthangdi hinei fiaba nukjaka State Election Commission tabuk engtong jorawo petrol diesel manthokya law and order krei office staff shortage kabangma pod report kok sawi tongkha moito khlaithai klayo hastini tabuni montrokra Professor Dr. Manik Shah hastebo law and order kaham hinei kok samani babisabakak montrokra kaham kok sawi tongo te babisabakak State Election Commission te kaisa kok sawi tongo khorjatai klayo thanai ADC Chongbari bo Central Force thepajakmani 24 company tabuk bisi Chongbari ni bagai 134 company sarai tongo haike haste hapang bisi Chongbari khlaina thangtani asuk de kebel phankrei eba chenna kirijagi de Chongbari khaya bisichi kariboi tabuk tebo fologrna naitong tabuk sumung lukroni khawo hastebo gram panchayat Chongbari jorawo khlaijaka municipal corporation ni Chongbari jorawo khlaijaka joto Chongbari leria wino soi jorawo engkha fia tiprasarni hamkrai khlaina thangke bisi Chongbari khlainani tangwi bisichi romboi chora tongnani nangkha tei tebo uklok unsurdani nangkha tabuk belaino wanamasisa sumung asaijak o jongjalongno tuino TTA disini kacham CEM eba MDC Purnochandra Jomatiabo bini social media bo sakbai thangni social media bo post khlaimani bo saka haste hapang chirehugui sawi tongo hastebo kerong raida belaino kaham ke kerong naikol jagai tongo tabukhe sawi tongo bisi Chongbari khlaina bagai tong halok hamya tei hasteni naimuthang TSA ni sakawa puito kringei Chongbari ni bagai Central Police sanai tongo yang ayang cheri naikhe lokrokni khawo tabuk kaisano sungmung tabukni o hapang jotoni bikas nayo hinke tangei bisi Chongbari khlaina hinkeno kirijak asuk ADC Chongbari wo chen kotor chenma haike de chena kirijagi de tebo bisi Chongbari no khairia khlai tongkha tabuk sungmung